Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Apoteker Anis akan memberikan informasi tentang obat batuk. Apa bedanya obat batuk, antitusif, ekspektoran, dan mukolitik? Berdasarkan produksi dahaknya, batuk ada dua macam, batuk berdahak atau produktif, batuk tidak berdahak atau batuk kering. Batuk yang ringan dapat disembuhkan dengan sendirinya. Batuk juga dapat diatasi dengan menghindari pencetusnya, minum air hangat, atau terapi uap seperti nebulisasi. Pada kondisi tertentu, batuk sangat mengganggu dan membutuhkan obat untuk menghentikannya. Pemilihan obat batuk yang tepat merupakan hal yang sangat penting untuk keberhasilan pengobatan. Obat batuk antitusif berfungsi untuk menghambat batuk dengan menekan pusat batuk di otak. Obat ini digunakan untuk obat batuk kering atau tidak berdahak. Contohnya adalah dextromethorphan, noscapin, kodein, dan obat golongan antihistamin seperti CTM, loratadin digunakan untuk batuk karena alergi. Obat batuk mukolitik, yaitu obat golongan ini biasanya digunakan untuk jenis batuk berdahak, bekerja dengan melarutkan atau mengencerkan dahak yang kental sehingga mudah dikeluarkan melalui batuk. Contoh obatnya yaitu bromhexin, ambroxol, erdustein, dan N-asetilsistein. Obat batuk ekspektoran, obat ini digunakan untuk meningkatkan sekresi mukus atau dahak di saluran nafas. Obat ini juga dapat mengiritasi reseptor vagal di lambung sehingga dapat memicu batuk. Pada pasien dengan batuk kering yang kesulitan mengeluarkan lendir atau dahak dari paru-parunya, obat ini dapat membuat batuk lebih produktif dan selanjutnya dapat membantu membersihkan saluran nafas dari lendir atau dahak yang mengganggu. Contoh obat ini adalah amonium klorid yang biasa terdapat pada sediaan OBH, gliseril guaiacolat atau GG atau guaifenesin. Tidak semua obat batuk dapat diperoleh bebas. Beberapa obat batuk hanya dapat diperoleh harus menggunakan resep dokter. Konsultasikan pada apoteker untuk memilih obat batuk yang tepat. Jika batuk tidak segera sembuh, segera periksa ke dokter. Sekian informasi mengenai obat batuk dari saya. Salam sehat, salam apoteker. Tanya obat, tanya apoteker. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.